Nyob zoo na, hnub no peb tuaj them teb ces kuj pom ib xub muv toj nqeeb loj loj li no nyob rau nram qab teb nram no na. Tam sim no peb them teb tas lawm peb yuav muab xub muv no noj na. Xub muv toj nqeeb no loj kawg na, ntxim zib yuav ntau heev li. Ces peb yuav los muab ua ke na seb los ze npaum li cas. Zog zog tab tom yuav muab muv na. Ntsia seb muv, ub, dab rhuv xwb a yog. Nyob qhov twg? Rub los no ces laib yog. Ub, dab rhuv xwb no. Ntsia no, no muab na. Ub, zib ntau tiag tiag yog. Ub, yog no poob. Ub, muv yuav muab plev ntag. Ntsia na, yog no muab muv peb noj na. Saib yog muab vib thi dab tsi. Xub muv nyob saum no. Koj txhob ntov ntawm koj. Ua yog ntov ntawm koj ces tag os. Ua yog ntov ntawm koj ces tsis muaj qhov laij li os. Ua yog twb yuav zeeg os. Mam rub, mam ua kom vau xwb. Ua yog, ua yog. Ya zaws li hauv no. Ua zoo zoo tsam theev, ua yog yuav ntais lauj. Txhob tshwm. Ua yog, maj mam tawv tsawv nkaus nqa los thiab zoo nkauj. Maj mam txhob pub ua kuam li, txhob pub ua kuam lwm qhov li. Txhob ua khi mas, ua yog. Ub, yog no. Laiv kiag lawm. Qab tas ib lawm. Ub, plev ib teg, plev ib teg yog nti ceev kawg lawm. Yog poob rau hauv thiab lawm. Kuv luag nrov dau a yam. Ub, laiv kiag lawm. Qhov no. Tam sim no muab laib los lawm na, muab laib kiag xub muv zib ntau tiag tiag na, nej saib qhov ntawm no ces ib raj zib ntoo no xwb. Ntxim qab tiag tiag na, hnub no peb yuav noj ua ke na, nej saib seb. Pab no mas zoo siab tiag tiag li na. Nej saib ntxim qab tshaj plaws li na. Daim nas yog daim loj loj no daim nas khi lawm. Me nyuam yog tag nrho zaj no yog me nyuam mus na. Sab no los muaj me nyuam na. Ntxuav nej cov tes tso na, dub na. Ntxim qab tiag tiag na, nej saib sab no. Sab no yog cov nas. Tam sim no kuv yuav los thaij peb noj na, tiam sis peb yuav noj ua ke seb qab npaum li cas. Tam sim no peb los mus noj muv na, peb los mus noj zib na. Nej tsis txua ib tug le le los ntsaws rau ces nqus. Peb los mus noj muv. Ntxim qab tiag tiag. Nqus kiag nej puas kam? Nqus qhov no dau. Muab nplooj tsawb los hais, ua tau tsawb los hais. Ua tau tsawb los hais. Koj tsis noj los? Ua tau tsawb los hais. Yawg ua tau tsawb noj qab saj yawg. Ntau ib pliag hauv siab dhia toog kuv tsis lawv. Qab tiag tiag zis muv. Kub siab lug xwb na. Noj khib taig no li na. Ple qhov ncauj. No tus muv no tus ple ple no. Dag los. Qab thiab. Dev tshaj no ces tso tas xub mus no na. Kuv pom ntev kawg ces kuv tsis kam muab. Peb tuaj lawm teb koj tsis qhia. Twb tsis tau pom thaum ntawd, pom hnub ib. Tsis tiag. Koj pom hnub peb tuaj luaj ntawd. Pom thawj hnub. No tag tsis muaj dej haus mas tsuas tuag. Ua tes hu kawg. Lawv zib noj nrog. Noj nrog cov mov qhaub thiab qhaub. Cov mov nyob sab hauv qab. Qab zib dhau kuv noj tsis tau li. Kawg xub mus loj tiag tiag, cov mus xav maj qhwv tsis tas ne. Cov mus xav maj qhwv tsis tas ne. Nws koj mas tsis xav. Tsis mag, nco qhuav tom. Poob tsag kev. Ub, txeej tas li os. Muaj lub ko. Ib leeg kav ib kaug. Ib leeg kav ib kaug. Neb tsis noj los? Ua noj sib teeb sib teeb los. Neb noj rau hauv dab dau. Qab tiag tiag, cov no cov nas muv. Tag muab los thaij rau kuv. Ub, me.